kali ini berjumpa lagi di channel saya. Apa tebak? Ya, dagangan althaf. Oke. Kali ini saya akan jual apa gitu ya. Saya ini mikir-mikir dulu ini gimana. Tenang saja. Nah, kalian mau tahu kan apaan? Rahasia. Oke. Ikuti perjalanan saya dulu. Let's go play. Oke teman, kali ini saya punya miniatur bis. Ya, ini namanya kelihatan kan? Ya, namanya rezeki gemilang. Nah, di sini sudah komplit semua. Ini ada lampu. Kalau ini untuk solar, untuk mengisi solar atau bensin. Tapi kita mau beli solar ya. Kalau ini pintu sudah ada. Kalau ini kursi. Nah, ini kelihatan bagian dalam dari pintu. Nah, oke. Terus ada pintu depan. Nah, ada juga nih. Apa tebak? Nah, ini kursinya juga sudah ada, kacanya sudah ada, pintunya sudah ada, dan bannya sudah disiapin tapi bannya belum ada. Oke. Nah, apalagi nih yang ada nih di miniatur bis rezeki gemilang. Apalagi ya yang ada? Ya, kalian tahu? Nah, apa yang kurang selain di bis? Selain pintu, lampu, tempat mengisi solar atau bensin, bangku udah ya tadi ya, teman. Lupa. Udah apa lagi tuh? Ya, kalian harus ingat yaitu bagasi. Nah, ini bagasinya juga bisa dibuka ini. Oh, maaf ya. Nah, alah. Oke. Bisa dibuka satu-satu. Ini soalnya ini lagi pembuatan miniatur bis. Nah, kalian kalau mau beli jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Oh iya, jangan lupa tekan tombol loncengnya juga ya. Oke. Jadi ntar kalian bisa beli. Oke, nanti saya akan buat lagi apa yang kalian inginkan. Misalnya kalian ingin rumah kardus dari kardus, terus mobil bis dari kardus, mobil elf dari kardus. Tapi kalian kalau jangan lupa komen ya, komen dulu, komen meminta salah satu aja, nggak boleh dua. Oke. Nah, kali ini saya mengucapkan terima kasih ya yang sudah menonton. Oke, jangan lupa yang kayak tadi ya, subscribe, like, share, dan komen. Jangan lupa tekan tombol loncengnya juga ya. Oke. Dah.